Үтүө күнүнэн, аһаа, саҕалыахпыт. Ой, Хата аһаа, мин Зоя Егоровна элээрдэн кэллэ. кэллим. Аһаа. Үтүө Дараба, күнүнэн, үтүө күнүнэн аһаа, ытыктабыллаах интернет ситим, куйаар ситимин олохтоохторо. Аһа, уонна бүгүн күннээҥи олоххо куйаар ситимин хайдах туһаныахха сөбүй диэн киэҥник туохха этэй биһиэхэ хаһырбитигэр биллибит WhatsApp уонна Instagram туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Зоя Егоровна Тумусова. Аһа. Үтүө Аһа. күнүнэн, Москваттан эҕэрдэ. Аһаа. Биһи оттон хантан билсэбит диир буоллаха ыраатта диэххэ, аһаа, уонна буоллаҕына оттон ээ туох киһи кутун кытта үлэни, сэргэхсийиини уонна оттон бэйэбит Саха сиригэр баар дьоннорбутун кытта били айылҕаны кытта сыһыаннаах дьоннору кытта хайдах кинилэр үлэлииллэрин сэргээн истэбит, үөрэҕи ылынарбыт, үөрэҕи ылынабыт диэн аа туохтан санааттан бары бииргэ оттон айан били бииргэ сэргэһэ сэргэһэбит диэххэ. Аһаа, чэ, уонна аһаа, Москваҕа туох онум баар? Аһаа, хайдаҕай халлааммыт? Отон Мичийээн биһи бистэрбит ити эппитин курдук, хаама миигин сэргэх сэргэппитэ диэн бу Мичийэ хахалыы ханааны, сахалыы ийэ өйү куту кытары үлэлэһэн, дьонун сэргэтин кытары оннук үлэлэһэр эбит диэнтэн сиэттэрэмин бу бастатан бастаан Фейсбуктан булбутум быһылаахпыт да. Онтон дьэ билсэн, өссө бу Москваҕа илэ көссөн, Дьокуускайга көссөн, элбэх араас өй-санаа проектарын кытары кэпсээн турар, сороҕо олоххо киириэ диэн наһаа баҕа санаабытым куйаарга ыытан кээһэбит. Оттон дьэ бу баҕар бу куйаар ситимин биир долгунун олохтоохторо, биир долгуна Инстаграм олохтоохторо үтүө күнүнэн буоллун, дойдубар эһиэхэ хайы үйэ киэһэ Атын бу хантан халлаантан түспүтүй диир буоллаххытына, хайа дьахтар хаҕа дьахтар Москвабын дии-дии кэпсээн эрэ кэҕэйэр диир буоллаххытына, оттон мин толору аатым Зоя Егоровна Тумусова, девичья Молисова диэн бэйэм төрдүм ууһум төрүт сирим төрөөбүт дойдум Уус Алдан. Онтон Үөһээ Бүлүү кийиитэ буолбутум төрдүөн сылын туолар. Онон иһин хаастаах оҕус киһи иннигитигэр кэлэн олоробун. Онон бу хаастаах киһи быһыытынан кыратык билиҥҥи кэмҥэ бу дойдубутугар үөскээбит быһыыга-майгыга киһи аймахха даҕаны диэххэ, киһи аймахха барытыгар буоллаҕа дии. Сир ийэ үрдүнэн барытынан бу бары дьиэҕэ хаайтаран олорон биир дьиэҕэ түөрт истиэнэҕэ хаайтаран олороммут дьэ санаа түмүллүүтүгэр тиийэн кэллибит. Ол гынан бу куйаар ситимин мин наһаа биһирии сылдьабын. Ыраатта манна киирбитим бастаан Facebook диэн таһаҕалаабытым, онтон WhatsApp дэлэйбит, онтон бу Instagram диэҥҥэ сиэним эмиэ уган кээһэн. Эмиэ хаһыс да сылым манна ыалдьытта да ыалдьыттаа буолабын. Тоһин сэргиир дьоннор да бааллар быһылаах. Бу WhatsApp ситимэ биллэн турар билин киһи үксэ барыта WhatsApp-ынан сибээстэһэн олорор. Онон бу мин өссө дойдубуттан олох холобура 13 сыл буолла тэйэн Москваҕа олоробун, хайанын эрэ тиийэбин. Инньэ гынан миэхэҕэ ордук чугас бу ситим. Аны туран биир интэриэһинэйэ үчүгэйэ диэххэ дуу, миэхэ арый барыстаах өттө бу эһиэхэҕэ хайуйа күн оттото буолбутун гына миэхэ хаҥас сырда буолар. Инньэ гынан туох баар түмүллүбүт солуннар, суруктар, бичиктэр, ойуулар барыта мунньуллубуттарын гынна дьэ мин бу хаһаайыммын үлэ киһини үлэтигэр атааран бараммын дьэ олорон эрэммин чаас балтара үлэ курдук үлэм ол этэ. Холобура. Ону интэриэһинэй диэн холобура били барытын мунньан баран ааҕар буоллаххына эн бу дойдун солунун ол ыаллар саха ыалларын олохторун-дьаһахтарын кытары кинилэр дьиэлэрэ киирэн бу атах тэпсэн олорор курдук билсэҕин, билэ олороҕун. Холобура, билигин дьэ бары хааттаран олорор кэммитигэр биһи үксэ эбээлэрбит биир хаамай улахан группалаахпын, уопсай сэттэ группалаахпын, аймахтар иҥин диэн аҕыйах биир кылаастаахтар биир, биир кэмҥэ студеннаабыт диэн ону аҕыйахпыт холобура. Оттон хаамай улахан группабыт дьүөгэлиилэр диэн дьэ бу алта сыл буолла. Мин онтон 5 сылыгар баарбын. Ити дьүөгэлэр көстөн аастылар. Аха, наһаа Дьүөгэлиилэр үчүгэйдик. диэн дьэ үксэ Дьэ холобура кэпсээр, аха. да кэпсиим чэ. Үксэ буоллаҕына эбээлэрбит. Онтон үлэлиир киһи эмиэ баар элбэхтэр. Учууталлар да бааллар, продавецтар да бааллар. Урут билим пенсия олорооччулар уруккута норуот хаһаайыстыбата оннук үлэлээбит, олус тахсыылаахтык үлэлээбит дьүөгэлэр элбэхтэр ветеринар, зоотехник, учуутал, араас идэ барыта баар. Онон буола биһи алтыһарбытыгар наһаа үчүгэй. Манна киирбитим бу 5 сыл буолла диэтим. Бастатан туран миэхэ биир олох билбэт телефонум хас 5 сыллааҕыта. Ватсабынан эмиэ бу ситиминэн сурук суруйбута. Ону дьэ Зоя Егоровна эн кинигэн презентациятыгар Ньурба Антоновка тырыһыдьаммын эйигин наһаа ну это сэргии көрөммүн биһиги бу дьүөгэлэр дьахталлар мустубут группабытыгар киирэн эмиэ сэргэхситиэн эбэбит диэн ааттан ыҥырбыта киирэҕин дуо диэн. Ону та мин биллэр сорох түгэннэртэн сылтааммын ол көҥүллүүр буоллахтарына, сөбүлэһэр буоллахтарына диэммин. Онтон ыла киирэммин дьэ биһирэнэммин киирэммин миэнэ буоллаҕына туох да оҕуруотум, даачам, сибэкким суох буолла. Манна таас дьиэҕэ олоробун инньэ гынан Холобура, бу ити дьүөгэлэр ыытар сибэккиһиттэрэ диибин диэн, тэлгэһэлэрэ бу Эһэлэрэ үчүгэйин, диибин диэ. оҕуруотчуттара диибин диэн, онтукайдарын барытын сүбэ-ама ыытаннар, холобура, хас биирдии күн аайы бэйэ-бэйэбитин кытта билсэ олоробут. Онон мин олох сибэккинэн симэммит, оҕуруот аһынан толору дойдум күннээх энергиятын ылыммыт дойдум оҕуруотчуттарын аһынан аһыыр курдук саныы-саныы олох күн аайы ол онтон саҕалыыбын. Онтон Наһаа туран үчүгэйдик. биһиги ити WhatsApp группаны буоллаҕына бастатан туран мин киирэн бараммынтан иһигэр киирэммин били билистэҕим уонна суруксар темаларын көрөн истэн иҥнэн бараммын хайдах эрэ бэйэм манна миэһин элбэх сиртэн сибээстэһэр буоламмын хайатаам дии бу Биһиги эбэлэр ордук да ийэлэр бу сибээстэһэр ситиммит биһиэхэҕэ туох эрэ үчүгэйинэн дьайыахтаах эбит диэн. Ол иһин былаана бастакыттан маннык олох наһаа үчүгэй администратордаахпыт Августина Ивановна бэйэтэ уруккуттан хомсомол активиһа улахан куруутун өр сылларга үлэлээн дьаһалтаны кытары алтыспыт киһинэн дьаһайара наһаа үчүгэй сатабыллаах Быраабыла Бу олохтообуппут уонтан хапуннаах ол Саха эбэтэр сириттэн холобура барытыттан бааллар буоллаҕа дии. араас улуустан бааллар. Араас Аһаа. улуустан элбэхтэр хоту Верхоянскай эбээҕиттэн кытары тикси Аай, Бурхалаах наһаа үчүгэй. улуустан кытары Илин эҥэрдэр диэн архаалар бары отон үксэ хаҥаластар Дьокуускайдар Аһа. бааллар. Элбэхпит. Ону хаамай муҥутаан мустубуппут, 25 буолан муста сылдьыбыппыт. Ити биһиги бу маннык ситиминэн эрэ билсэр буолбатахпыт. Аны чэ үксүн хатаннаҕына мин тиийдэхпинэ били һин ыраахтан кэлбит киһи диэн били ыалдьыт курдук сананаммын тиийэммин дьоччоҕуна наһаа үчүгэйдик көрсөбүт, былааннанан хайаан да тэрийэн. Бу биир түгэммит бу сылдьар ити 31 от ыйыгар 19 сыллаахха бүтэһик били ну кэнники хаамай кэнники Элбэх буолан түмсүүбүт, дьанаан ити футболка эҥин оҥосторбуппут, дьүөгэлиилэр диэн суруктаах. Уопсайынан бу маннык ситим биһиги өйбүтүн-санаабытын, бэйэбит ыал быһыытынан ис олоҕу туруктаах буолуутугар, өй-санаа сааһыланыытыгар туһаныаххайын диэммит дьэ быраабыла баҕаны олохтооммут хаҥа киирэр группаҕа киирэр дьоҥҥо быраабыла баҕаны тута билиһиннэрэ охсобут. Бастатан туран, кими Кини кимин-тугун барытын толору этэр, төрөөбүт сылыттан, ыйыттан, күнүттэн барытыттан. Тоҕо диэтэххэ, төрөөбүт күн аайы биһиэхэ эҕэрдэлиибит бары. Наһаа үчүгэй. Бу биэһэн дьахтар баарбыт билигин. Эн хас төрөөбүт күҥҥэр биэһэн эҕэрдэннэ тутарын Эҕэрдэ наһаа тут үчүгэй наһаа үчүгэй батта. үчүгэй ханаалары да, баҕа ханаалары барытын. Хайаан да эҕэрдэлэһэбит. Онно администратордаахпыт эмиэ биир төрөөбүт күнү дьаһайар. Ол этэр бүгүн ким төрөөбүт күнэ буоларын Вот, онтон Наһаа туран үчүгэй диэн. да, это олох наһаа үчүгэй. Аны сүбэ бөҕөнү биэрэллэр бэйэ-бэйэлэригэр. Холобур, сибэккини хайда үүннэри сибэкки ааттара, мин ааттара барыта миэхэ омук тылын курдук. Наһаа кэрэ хартыыналара, сибэккилэр, ону хайдах олордо. Аны бэйэ-бэйэлэр көрсүһүүбүт аайы сибэккилэриттэн отросток бөҕө бэссиһэллэр, сиэмэ бөҕө атастаһаллар. Онно миэхэ кыттыһыннаран эмиэ биэрбиттэрэ билин Анютины глазки диэн холобура билин олох тиийдэхпинэ кэтэһэбин быйыл эмиэ тахсыбыт буолуохтаах наһаа үчүгэй интэриэһинэй эмиэ элбэх сыллаах сибэкки баар эбит. Онон чэ элбэҕи билэҕин. Аны билигин соторутааҕыта ити сибэкки Дуня диэн республика дьахталлара бары да билэллэрэ буолуо. Дуня биһиэхэ эмиэ киирдэ. Ити мин кинини эмиэ ситимтэн эрэ билэн истэр киһим этэ билигин биһиэхэ эмиэ сүбэтэ-амата буолунай. Уопсайынан наһаа сөҕөбүн. Бу сахам дьахталлара наһаа даҕаны мындырдарын. Аны биһиэхэ норуот маастардара иис уустара наһаа элбэхтэр. Вера Семеновна Варфоломеева, Анисия Федорова, Анисия Кузьминична Бар Фадеева элбэхтэр. Итилэр была эмиэ бэйэлэрэ иис-күүс чааһыгар эмиэ сүбэ боҕотун биэрэллэр холобура. Онон өссө биһи былааммыт кэҥээн иһэр, аны бары сахалыы таҥастаах буолуохтаахпыт диэн, халатаайдардаахпыт бэйэбит, ону бары биир буолуохтаахпыт диэн, аны сон өссө тиктиэхпитин баҕара сылдьабыт, онно тигэргэ үөрэнэн хайы-үйэ быыстапкаларга кыттар иннэ дьүөгэлэрдээхпит. Онон буоллаҕына олох биһиги былааммыт киэҥ. От ити барыта бии бэйэбит эрэ туспутугар буолбата, өскөтө холобура биһи бэйэбит итинник өйү-санааны тута сылдьар буоллахпытына, бу ыал ийэтинэн дьэ холобура биһи ийэлэр бары, аны эбээлэрбит, биһи бары бэйэбит тус холобур буолабыт, оҕолорбутугар бу дьиэбит иһигэр эмиэ холобура буоллаа дии. Наһаа оннук кэпсиэхпин сөп, ону эн баҕар ыйытыктаах буолан тохтооҥҥун ыйытар. Били ырыа конкурсун кэпсээрэ. Аа, онтон туран Аны хайыыбыт биһигити урут да баар этэ. Хас да сыллааҕыта Харалдьыкка били Ньургуһун хаҥа тахсыыта Ньургуһун туһунан ырыата ыллыаххайын, күрэхтэ оҥоруоххайын диэммит дьэ аудионан бары ким баҕалаах кыттан киирэммит эмиэ онтон да хаки сүүрбэччэ киһи лаапым. Ол барыта миэхэ хронист буола сылдьар. Ол лаабыппыт онтон Аудио сообщениеннан. Аудиосообщение. Аудионы маннык били микрофону өрө таттаххына замок курдук таххар дии оччоҕун төһө баара оҕоннук саҥарыаххын төһө буллаххын да ону эмиэ сорохтор билбэттэрин ону кэпсээн эмиэ үөрэнэн уу дьон аһа да бэт албаһа биллибит аны мантан инньэ оҕолорбутугар да ыллаан иһитинэриэхпит диэбит курдук эбэтэр биэссиэн ааҕыахпытын сөп диэн онтон бэҕэһээ буоллаҕына эмиэ Августина Ивановнабыт холобура тыл көтөҕөн Саас кэлэн иһэр оҕолор дьэ билигин бу ханна да туохха да буоллар ыарыыга да хааттардабыт улахан аабытын түһэрбэппит атын кыһалҕалары барытын умнан туран бүгүн наар ырыа ыллыаххайын диэн саас туһунан диэн. Инньэ гынан онтон тахха киһи ырыа ыллааммыт ыыттыбыт онно жюри таллыбыт ол жюрибит олох сыаналаан диэн киэһэ 8 чааска түмүк түмэн бу биэһэн киһи холобура иһин отуттуу үһүс миэстэлээх иккис миэстэлээх түөрт бастакы миэстэлээх биэһэн совковай телефоннары мобильнай бааҥҥа ыытаммыт холобура оннук бириистээх бэйэбитин биһирэнэр буоллахпыт хайаан да чаа Оннук бу. Итинниги ыыттыбыт аны бүгүн буола турар туох диэн бу Даже аата маннык наһаа үчүгэй. Ийэм иһиттэрэ оҕо сааһым, төрөөбүт дьиэм илдьиттэрэ диэн холобура марафон курдук ыытабыт хаартысканан. Бу дьиэбит иһигэр хаартыра олордохпут инньэ гынан бу дьиэбит иһигэр баар бу төрөппүттэриттэн кимиэхэ эрэ хаалбыт, бу ким эрэ ийэтэ, эбэтин киэнэ, бу ким эрэ хабайбытыгар бэлэхтэммит иһит-хомуос диэн дьэ маннык хаартыскаҕа түһэрэ түһэбит. Аны ону кэпсээн холобура Ол Хата олох историческай туох эбит Историческай проект марафон курдук буолла олох дии наһаа үчүгэй. Онно дьэ ханаан кэллилэр холобура бу хайдаҕый тоҕо оннук этэй маннык этэй диэн холобура. Ону мин иһиттэрим оттон оннук баар иһиттэрим аннара да дьиэбэр баар буоланна Дьокуускайга буолан таһыттан көрөбүн ол гынан тылбынан олох уустаан ураннаан кинилэр ханааларын эмиэ көтөҕөргө хайаан даҕаны холобура тылбынан көмөлөһөр буоллаам дии. Инньэ гынан буоллаҕына маннык тыллар тахан кэлбиттэр. Иһиттэрин көрө тураммын наһаа үчүгэй араас иһиттэр, хомустар ону эмиэ көрөҥүн эн дьиэҕэр төрөөбүт дьиэҕэр эмиэ оҕо эмиэ баар буола сырыттахтара Төннөн кэлэҕин. Ону төннөн тиийэммин ону ханааңын эмиэ күрэҕин манньыыр. Ол иһин маннык диэн суруйдум холобура кинилэргэ. Иһит хомус эмиэ иһирэх илдьит буолан оҕо саас айанын суолугар үктэннэрдэ. Ийэбит илиитэ туппут, имэрийбит иһиттэрин сылаас тыына иһилиннэ. Төрөөбүт дьиэбит сандалытын тула бары мустан аһыыр түгэн киинэ каадырдарын курдук элэс гынан аастылар. Амарах ахтылхан, сааһырыы кыттыспыт сүрэҕин сүр минньигэстик сылаанньытан, өбүгэ илдьитин тиэрдэрдии эмиэ да күүс-күдэх эптэҕэ диэн дьэ мин тылбынан ити алы гынабын буолла бэйэм кыттыспаппын билигин. Итинник буола турар, эмиэ киэһэ түмүктүөхтээхпит, только манна күрэҕэ суох били маннык санаа туохтан. Онтон өссө бээһэҥи ырыабыт түмүгүнэн бүгүн үс бастаабыттар видеонан ыллаан аны концерт курдук диэн холобура. Ону кэтэһэбин эмиэ. Ити курдук кылгастык эттэххэ, Эй, аны Александра, киһи эн түмсүүлэрбит туоххар баар эбитчи бу группаҕа тыыр. Аха, Александра Маназоя, оннук бүгүҥҥүбүт олус Ой, үчүгэй оннук диэбит. оннук бүгүн үчүгэй диэбит. Аха, Александра баар кини Хатаска олорор. Эмиэ олох аха. общественница боҕотто, туох да түөлбэ салайааччыта, олох олорон турбат үлэһит. Кырдьаҕастарын аһаа үчүгэйдик оло аарма саастаах кырдьаҕастар да баалар, аҕам саастаахтар баалар. Олорун аһаа үчүгэйдик бэрийэр, Киһи итини барытын биһи битийдик кэпсэтииттэн, көрсүһүүбүтүттэн Лариса Наһаа чэйдэ наһаа хойдуҥ үчүгэйдик диэтэ. бэйэ-бэйэбитин билсэбит. Былырыын хайын мустарбытыгар холобура туох сэлээпэ конкурсун ыыппыппыт дьэ нараас сэлээпэ барыта баар. Аны өрөдүкүүллээх буолуохтааххын диэн инньэ гынан буллаҕына дьэ ким эрэ ийэтин, ким эрэ эбээтин өрөдүкүүлүн илдьэ кэлэн барытын аны презентациялыыбыт аны Хэлээпэлэрбитин эмиэ ким тугунан асыбыт фруктовай да баар этэ, арааһына эбэкки хэлээпэ барыта баар этэ. Оҥостон кэлэн ону батын видео устан архыыпка хараана сылдьабыт. Ким хайдах тугу кэпсээбитин барытын. Ону то сааһырдарбыт даҕаны олох сааһырыны кытта сиэттиспэккэ биһиги аламаҕа ийэлэр, илэккэ эбээлэр буоламмыт олох. Итинник санаабытын туппутунан сылдьабыт, оччоҕуна бу аттыбытыгар баар дьоммутугар биллэн турар эмиэ Оннук күөх буолуо. күөх нэм буоламмыт тулуһар буоллахпыт, туох баара барыты бу хааттарыыны кытары кыайыахпыт диэммит. Саас буолла, сааска үктэннибит, сайын кэлиэ, күөххэ үктэниэхпит, барыта иннигэр буолуо. Ото ураал бу хааттары мин санаабар кыратык туһалаах да буолуон курдук холобура. Киһи Билигин бүгүн бэйэтин ити бассаапканы өйүн-санаатын эмиэ саҕаланарга сааһыланыыга олох сөп уонна бэйэ-бэйэҕэ сыһыаҥҥа. Холобура ким эрэ иһин сорохтор наһаа элбэх оҕолоох олороллор, оҕолорун кытта сыаҥыта арааһынай сороҕор көрдөөх да түгэннэри ыыталлар, сорохторо киһи мунчаарыах түгэннэри ыыталлар гынан баран, ону барытын анаарар быллаан, эн ону көрөн истэн бараҥҥын. Биллэн турар, бу эр ойох сыһыаныгар, оҕо ийэ сыһыаныгар, төрөппүт эдьиий балыс сыһыаныгар, дьэ эдьиий оруола улаатытын мин бэйэм дьиэ кэргэммэр эмиэ билэн олоробун. Холобура, оҕолорбут, сиэннэрбит даачаҕа тиийэн олороллор, инньэ гынан туспа биһи куорат квартиратыгар олоробут. Онон холобура дьэ кыыспыт улахан эдьиий диэн, бу улахан буукуттан суруллар эдьиий диэн дуоһунас эбит диэни ылынан эмиэ ити бэйэтэ, ити олорор кэмнэрбит бэйэтэ маннык алтыһыы уонна бэйэни билинэргэ, бэйэни ис кыаҕын билиниитин да. Билини, Холобура бэйэм билинэн, бииргэ ылынан. төрөөбүттэргэ саамай улахан эдьиий буолан хаалбылым да холобура буоллаҕа дии. Элбэх этибит, биһи 11 бииртэ төрөөбүттэн алта улааппыппыт, онтон билигин үс кыспыт, ону Эдьиий диэн дуоһунас эбит, улахан соло эбит диэн эмиэ бу өйдөөн мин сылдьабын. Тиийдин да улахан эдьиийбит кэллэ диэн холобура аймахтар аймахха эмиэ эн сүдү оруоллааҕын көстөр. Оннук аһаа, оннук бөҕө Итигирдик уонна буоллаҕа бу кэпсиэххэ сөбүй? Оттон көрөрө туох диир гыммыппыный бу холобура маннык курдук буола турар буоллааччы билигин үчүгэй энергия ханна баарын сирин онно талаһабыт буоллаҕа дии син биир. Ол эбэтэр ол Оннук. куйаар ситимигэр аһаа куйаар ситимигэр бэйэ-бэйэбитин кытта ити уруккуттан били үчүгэй ити хоһуйан аахтыҥ дии. Бэйэтэ психотерапия метафоратын курдук буолла дьэ холобура эн аахпыккар мин эмиэ ол онно тиийэн кэллим дьэ итини көрдүм маны көрдүм диэн дьэ э ол эбитэ билигин холобура эһиги группаҕытыгар өссө дьоннор киириэхтэрин сөп дуу уонна кини ханна ханна киирэллэрий холобура арай билигин истэ олорооччулар эбээлэригэр аҕа саастаах эдьиийдэригэр ийэлэригэр хайа манна группа баар эбит наһаа үчүгэй онно дьүөгэлэр диэн онно киириэххит дуу диэтэхтээки хантан булуохтарын сөбүй диэн. Дьэ иһитиннэ буоллаҕына бастаан олох элбэх этибит. Э, Мин мин билэрбинэн аҕуонча булаһы дьиэппит быһыылаах. Онтон сыыйыллан сыыйыллан ити сыыйыллыыта диэн тугуй? Биһиги Августа Ивановна маннык диир. Бартыһааннар диэн ааттыыр. Ол аата ааҕаллар эрэ, бэйэлэрин санааларын, бэйэлэрин көрүүлэрин тугу да суруйбат дьоннор баллар. Олор буланна олоххо активный позицияны тутуһун диэн бартыһааннары ыраастыыр кэмим кэллэ диир. Хэрэтэр эрдэ, хэрэтэн баны ыраастыыр. Дьонно хапсымаарыттан кыттыһан баа буолар буллаан дии. Манна киирсиктэр дьон бары наһаа сөҕөллөр. Бу наһаа да үчүгэй иһирэх группа баар эбит диэн. Манна этэллэр. Хорох группаларга бэйэ-бэйэни кытта этиһэн эппитин ыт сиэбэт курдук буолан куттаан да куттанан да таххан барыыҥын элбэх дин. Ол аата була биһи бэйэбитин бэйэбит иитиэхтээхпит ээ маннык сыһыан. Ол аата эмиэ Уонна иитинэн бэйэн буолуу да санаатын истэн ону эн атын киһи санаатын истэххинэ анаара түһэр буллаан дии билин иһибинин эппитин курдук холобура оччону була эн анаарарга үөрэнэҕин тулуйарга үөрэнэҕин бу эн сөпсөспөт санааҕын эппит да буоллаҕына Эн ону бастаан хөпсөспөтөх курдук буола түһэн бараҥын токкуйдуон дии бу күнү быһа эмиэ хас эрэ хас сыҥытыыр ыйымытын эмиэ токкуйдуон бээ кырдьык даҕаны оннук эбит ээ диэбит курдук уонна билигин аны дьоннорбут тыаҕа олорор дьүөгэлэрбит сүөһү ас боҕото сүөһү боҕо төрөөн эрэр ниирэйдэр Дьэ уоһах буолаадьы сиэтилэр Да, үөгэй бөҕө үүрэн, эппэрээтэринэн үүт сүүрдэ түһэ туралларын ыыталлар хааскытын ону били оҕо хааскар түһэҕин. Мин эмиэ холобур элбэхтик эппэрээтэр сүүрдүбүт киһи буоллаам дии. Эрийбит киһи буоллаам дии. Үүтү сүүрдээн, онно чөчөгөй чөчөгөйү салаан тылгын тоһуйан, аны халбыыр үт түспүт күүгэнин бу сөмүйэҕэ таһан амсайыы туох бар барытын оҕо хааскар тиэрдэр. Ол оннук Тэрэлкэни түгэннэр наһаа салааһын элбэх. диэ. Да, аны ол Вот били эппэрээтэр һууйарга тоҕо былдьаһаҕыный диэ, этигиний диэ, былдьаһарын диэн били сүөгэй түспүт күөччэҕин иэччэҕин ылаҥын били маннык салыыгын этэ диэ. Аамай минньигэ ол буолар онно сууйарга ону былдьаһаҕын онно тиксээригин. Онон хити кирдиктэр наһаа элбэхтэр билигин аны төрүөх барда, ньирэйдэр бөҕө буолан эрэллэр аны бүгүн бээһэ кэпсэтиибит ньиирэй төрөөбүтүн эмиэ сорохтор үстүү ньиирэй тэҥҥэ төрөөн кээһэр онно Ньиирэйи ааттааһын тематыгар кытары кэпсэтэбит. Сөпкө ааттааһын диэн. Ким эрэ корона диэбит, Оннук. корона диэн өссө ничего, корона диэн бу этэҥҥэ буолан, ким эрэ вирус диэн ааттыахха диэн буолбутун олох сөпсөспөтүбүт. Оннук Вирус диэн ааһа. ыарыы, ыарыыны ыҥырыман олох иэдээн ол сүөһүн аһан онтуйун эмиэ бэйэтэ ол аатын суолун ылыннаҕына оннук туруктаах буолуоҕа кэбис. Оннук Олох ааһа. инник диэмэ диэн буолла. Онно эмиэ Августабыт сүөһүнү кытта элбэхтик алтыспыт киһи билигин да сүөһүлээх киһи быһыытынан хайдах бастакы ынахтарын ньирэйдэрин хайдах ааттаабытын ол онно первый диэбитэ олох первый кырдьык олох батыһыннара сылдьар ньирэйдэрин орооскуларын бартын батыһыннара сылдьар наһаа бэрэдэктээх ынах буолбута ити курдук кэпсэтиилэр холобура Оннук наһаа аһа. элбэхтэр олох араас түгэнигэр холобура бэйэ-бэйэбитин иитиһэбит баччаҕа киһи олорорун тухары үөрэнэр холобура Оннук тыыннаан аһа. тухары Уонна оттон билигин били куйаар ситимигэр үчүгэй энергиялаах куйаар ситимигэр билигин талаһыы буола турар. Тоҕо диэтэххинэ билигин эти холобура биһи бэйэбит эмиэ уйулҕа үлэтин өттүттэн этэбит наһаа маннык оччото суох туохха түбэстэххинэ WhatsApp группаҕа дуу туохха дуу эйигин ыгылытар дуу эйин туоххун бэйэн өйгүн-санааҕын ыгар дуу буоллаҕына эрэй суох сотторон тахсан хаал уонна бэйэҕэр сөптөөҕү бул диэн Ол холобура иһин диэн. да биһиги бастакыттан Аһа. эрдэттэн оннук санааҕа олохсуйбут биһиги группабыт, оннуттан ди эттин ди ким киириэн эбит ону. Отон ити ким инне баар дьоннортон холобура ким эрэ бэйэтэ тус билсэр буоллаҕына ким эрэ холобура мин ким эрэ билэр киһи баҕарар мин ону рекомендация курдук этэбин ону билэ ыйталаһан кими тугуй хайдаай хайдах тугу туохтаай диэн барыта ыйталаһан билэн ман хэбилэстэхтэрин Тугу госконтрол ааһан баран Аха. Ити үчүгэй эмиэ холобура. Хэп, онто иһин биир бастаан киирэн баран бу маннык биһиги кэпсэтэрбитин баар сорохтор ылматахтар бэйэ тахан бараллар этэ. Онно аҕыйах гынан баран баар буолааччы. Огона ити кырдьы бартыһааннар диэннэр бааллар бүгүн холобура эмиэ ити конкурска күрэххэ били күрэх кыттыспакка хаалбыттар эмиэ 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 ыллылар. Холобура хоругунан эмэ кэллэ. Кыргыттар дьон олох кыттыһын, бу бэйэбит санаабытын бэйэбит хайатахпыт биһи доруобуйабыт чөл буоларыгар да туһанабыт диэн ыарыыны ити алхас кэлбит да ыарыыны ылыммат курдук гына диэн бэлэмнээх буолабыт онно эппи-хааммыт бэлэмнэнэр диэн аны туран уу тугу эрэ гынан баран ити а уонна биһиги биллэн туран общественнай олохтон били олох туора турбаппыт туга били политиканы ырытыы былааһы үөҕүү оннук маннык диэн олох кыттыспаппыт ким эрэ бэйэтэ туспа санаалаах политикаҕа бэйэ-бэйэлэрин кэпсэтиэхтэрин сөп эбэтэр просто биһиэхэ сыһыаннаах соҕус били биллэн тете пенсия онно маны диэн иһин би санаа тастаһан ырытыһабыт. Биһиэхэ Мария Егоровна Емельянова баар, били республика Ээ, аһаа, кэпсээр аһаа. Саллааттар, матростар комитеттарын көмө туһунан кэпсээ диэбит, операция харчы туһунан диэн. Бүгүн онно, бүгүн хассын онно диэн баар буолар. Ото ти Һөҕөр киһибит биллэн турар. Тылбыт тиийбэт кинини һөҕөн хайдах этэрбитин барытын билэ сылдьабыт. Кини көҕүлээһининэн биллэн турар ити халлааттар араас балаһыанньа түбэспит ыарыыга операцияны наадайбыт буоллахта биһи харчы хомуйан бэйэбит кыахпытынан эмиэ эбээлэр бу кыттыһабыт. Хайаан даҕаны Ок, лекцияларга сылдьарбыт туһунан эмиэ кэпсээдибит. Во, итиннэ буоллаҕына туох баар били группаҕа араас дьүөгэлэр бааллар диэмэ ким эрэ араас дьарыктаах ким эрэ туохта ону били туохха ахсынньыга бара сылдьан этэ алхас бара сылдьаммын биир эмиэ дьүөгэбит олох наһаа үчүгэй лекцияны аахтар лекцияны ааҕар киһини ыҥыран ылан аҥардас эмиэ биһиги Бүбэтин таха этибит онно эмиэ бүбэс буоламмын устамыр лекция истибиппит. Ол диэтибитин кумааҕыбар манна ааппын аатын хурматахпын. Онно баллаанна холобура Кини врач-реаниматолог. Баан били иһиттэхтэринэ аатын билиэхтэрэ, кыргыттар эбэтэр аатын этэн хоруйах соҕутту. Лидия Егоровна быһылаата. Во Лидия Егоровна диэн врач уруккуттан врач-реаниматолог эбит, ол бэйэтэ билигин босхо лекциялары ааҕар, ханна наадалаах наадыйбыт дьоннорго баралларыгар. Билигин кини этэрэ кэпсиирэ мин санаабар бу түгэҥҥэ олус наадалаах холобура. Кини онно кэпсээбитэ диэн бэйэтин опытыттан холобура Аан бастаан реанимация үлэлиир кэмигэр, холобура, бу оҕолор өлүүлэрин наһаа таххарыттан наһаа санаархаабыт. Уонна хайдах гынан көмөлөһүөххэ сөбүй диэн биллэн турар санааҕа ыллардаҕа дии. Лидия Ээ, Аргунова диэн Чэлгийээнэ эбит, аһаа, Чэлгийээнэни Аха, билэн бөҕө аха. буоллаҕа, аха. Э, Ону буоллаҕына кини бастаан били оннук түгэҥҥэ түбэһэн баран наһаа санаахтыы арай биирдэ дьиэтигэр сытан кинигэ полкатын көрбүтүгэр арай өксөкүлээл өссө кинигэтэ баар эбит. Ону ыран арыйталыы олорон арай көрбүтэ былыргылыы алгыс диэни булан ылбыт сөп. Ону бу холобур былыргылыы алгыс диэн. Ону булааны кинигэҕэ хоруллубутун ылан бу илиибинэн устан ылан бараммын WhatsApp-ка бэчээттээммин барыларга билими ыыппытым. Кини биһиэхэ барбытыгар эмиэ биир А4 лиискэ методикатын билигин олох методика бэйэтэ оҥостубут. Хитэ алгыһы аахтахха ааҕан бастаан биллэн турар. маннык кистээн бэйэтэ эрэ буоллаа дии бу хайдах тугу Ол оҕоҕо ааҕа олордоҕуна, бу оҕо ити тылларга, сахалыы илбистээх тылларга хайдах эппиэттээн кини тугу эрэ хардаран, онтуота барыта приборга көстөн кэлбит. Оннук аһаа. Көстөн кэлбитигэр кини бу тыл иччитэ кыдьык үлэлиир эбит диэн олох туһанар буолбут уже. Инньэ гынан балаана бу оҕо өлүүтэ быдан аччаппыт, онто ханна үлэлии сиригэр барытыгар баран оннук гынар эбит сөп. Онон Бу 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 алгыһы билигин мин WhatsApp группаларга эмиэ барылара тархатан бэйэм дьоммор тархатан бу күннэргэ, бу кэмнэргэ хайаан да маны бэйэҕит баҕардык да ылаҥҥыт ааҕа сылдьын диэн көмүскэл оҥостун диэммин эмиэ тархатан бары туһана сылдьабыт. Э? Маннык да Вот ити алгыс Аха. Ити тыл? Бүтэйэбит. Аха. Алгыс диэн оттон Далбар хотун диэн. Туох этэй, бэйэбитигэр геммытыгар сурулла сылдьар букваларбыт ити ү, үө, ҕы саха саха тылын буквалара барыта биһиэхэ олоҕура сылдьаллар. Онтукпут эмтиир ити, тоҕо диэтэххинэ, былыр-былыргаттан биһиэхэ ситим курдук өбүгэлэртэн кэлбит туохпут барыта итиннэ сылдьар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына, ити реанимация сытар оҕолор уонна оттон өлөр уонна туох ыккардыгар сытар киһи кута үлэлиир. Кута, Оннук. кута үлэлээн, кута ол бэйэтин тылын истэн бэтэрээ кэлэр, ол түмүгэр били барыта хамныыр буоллаҕа дии. Оннук, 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 аха, аха, оннук. Аха, Ити аха, оттон генная памятин ийэ өй диэн буоллаа дии. Ийэ өй аха, ийэ кут, барытыгар баар. ийэ кут. Аха. Мгм. Онтон ити тыл туһунан этэр буоллахха, WhatsApp-ка мин биир ирдэбилим олох маннык диэн буолбута. А, сахалыы Мгм. шриби буукубаны туһанын диэн. Шрибин. Холобура, олох Мгм. ирдэһэбин, ити Инстаграмҥа түбэһэн аахтахпына, ол киһибин билэр буоллум, билбэт буоллум, көрдөһөбүн, сахалыы шрипкэ баһаалыста көһүн эрэ диэммит. Биһи төрөөбүт Оннук, тылбытын оннук. харыстыыр буоллахпытына, хайаан да ити сахалыы. Онон били WhatsApp группаларбар дьэ сорохтон надоел да буолбуттары булугунан бараммын, ола этэн этэммин, билигин шриптарын көннөрүнэн, аны наһаа үчүгэй, үчүгэй баадьа баҕа санаалара баҕара хартыына баҕа кэлэр дии, онно эмиэ сахалыы шриби оһох суруктар баар буолаллар, киһи хомойуох. Ону эмиэ өйдүүр Үөрүү диэни хартыынатыгар уоруу ымсыыран, диэн. Да, Да. хартыынатыгар ымсыыран хоругун көрбөккө ытааһан бараннар, дьэ өйдөнө мин сразу онно оннук смайликтары угабын, ол хартыынатын баттаан бараммын, оччоҕуна тута өйдүүллэр, алхас билигин уже оннук хаталаммат. Онон булан Аха. тыл харыстааһыныгар, биһи бэйэбит ийэ тылбытын харыстааһыныгар ити эмиэ биир хардыы. Ийэ тыл туһунан, тыл туһунан уопсайынан мин элбэх кэпсиэхпин сөп, туһунан көрсүһүү буолуон сөп анна. Оннук. Бассаапка Аха. хайдах тылы харыстыырга ити эттим холобура. Ону то били Аны биир тугу өссө суруйарбыт тыл эмиэ барытын өйбүт-санаабыт барыта ылына олорор буоллаҕа дии. Тугу ааҕарбытын кытары ылына олоробут. Ити хас биирдии били наһаа үчүгэй итиннэ хоруйдуллар дьэ күлүүс тыллар. Ити күлүүс тылларбытын туһанаммыт билигин элбэхтэ туһанар буоллахпыт, оттон маннык кэмнэри оттон үчүгэйдик аһарынар буоллахпыт дии. Холобура, Киирбит дьону үөрүү барыларыгар эҕэрдэ, билэр-билбэт дьону барыта үөрүү үөрүү диэммитин уоруу диэн суруйа сырыттахпытына Дьэ. онтон туох күлүүс тыла кэлиэ холобура Оннук, батта дии оннук олох, үтүө олох. үтүө Итиннэ күнүнэн диэни отуо кунунан Да, кунунан олох дии олор итиннэ бары күүскэ ылсыахпытын наада. Мин итиннэ Инстаграмҥа ити сорох биһиги публичнай да дьоннорбут, биллэр дьоннорбут, ырыаһыттарбыт, эстрада театра, баһаалыста болҕомтоҕо ылын. Мин эстрада театр спектакльларын концердарын көрдөхпүнэ бэйэм санаабын эмиэ хоруйамын ыытааччыбын. Онутан билигин олох сыыһар диэччи пока суох курдук. Тылы ити саха шрибин туһаныыны баһаалыста, баһаалыста бука диэн дьэ көрдөһөбүн, туһанын диэн. Сахалыы шрибы бу билигин олорор кэмҥитигэр дьэ ыйыталаһан туоһулаһан киллэрин аныгы үйэ баар ким баҕарар хатырынан Оннук хатаабыт буоллаа буоллахпына. Холобура, үтүө үтүө күнүнэн үтүө буол диэн наһаа үчүгэй бата ү үө тыл аны туран бу убаастабыллаах буолтах ытыктабыллаах диэн аһары үчүгэй батта Да, холобура наһаа үчүгэй уонна ытыктабыллаах. Ытык ыһыахпыт мааны киһи хыбуку диэн. аха Уо, дии хыбукубабыт ыһыах диэн хайа бытыгар ыһыах диэн ысыах диэн хурулларын мин олох дьэ сүрэҕим олох ыалдьар итинтэн. Онон ити официальнай биллэриилэргэ туохтарга барытыгар эмиэ ыһыах диэн ыһыах. Ото биһи английскайдыы тыла английскай букваларынан иһин тылынан суруйабыт батта. Да, суруйабыт. Ол курдук эмиэ сахалыы тыл хайдах ааҕылларынан, дорхооно хайдах иһиллэринэн суруллуохтаах этэ буолла. Ысыах, Оһуохай. Оһуокайбыт хата. Аны туран олоҥхобут, ҥы, хыбуку, ҥыбыт ити сылдьар дьаһаамыйахтаах тылбыт. Бат Ото дии итиннэ күлүүс тыл тылларбытыгар. үөрэхтээхтэрэ тыл үөрэхтээхтэрэ көмөлөрө наһаа наада. Аха. Ону били бэйэбит даҕаны бары итинник суруйаһартахпытына оһуобай үчүгэй буолуо этэ буолла диэбит. Сүрүнэ буола һы букубабыт, араас ити хас хахалыы букваларбыт сүппэтин туһугар бары кыһаллыахтаахпыт өйбүтүн санаабытын ончу ууран туран осознанно диэххэ дии. Толкуйдаан туран. Өссө тохтуур буоллахха WhatsApp ситимигэр диэн туһаныы туһунан буоллаҕына биһиги холобура ити тыл таба суруллуутун дии төрүт тыл диэн дии онтон аны тылы таба туһаныы диэн холобура хайдах да биһиэхэ була маннык эми иһин кыра дьээбэ түгэннэр таххаллар биир түгэни бэйэм кэпсиим ити кинигэбин иһэстэн туох кинигэтин кэпсиир диир буоллахха кыратык көрдөрөн аһарыам бу туһунан туспа көрдө көрдөр Олох таҥара бэлэҕэ диэн. Ону таҥара туһунан суруйбут диэмэн олох. Олох диэн мин греческэйдии аатым Зоя диэнтэн тахсар. Таҥара бэлэҕэ диэн балаана бу олоҕум аргыһа Хөдүөт греческэйтэн аата таҥара бэлэҕэ диэн эбит. Онон ити олох туһунан кэпсээн. Ону биир киһи эппитэ эн сүрэҕин сэһэнин суруйбуккун диэн. Онон мин сүрэҕим сэһэнин кытта билсиэн, онон аарыылар элбэхтэр, баҕалаахтар эттэххитинэ, мин эмиэ маннык прямой эфиргэ кэлэммин киирэммин кэпсиэхпин сөп. Ити тылы WhatsApp-ка холоо туһун бэйэ-бэйэбит сибээспит WhatsApp буоллаа дии. Онно дьэ холобура этээччибит. Ити кинигэбэр булаарай биирдэ презентация диэҥҥэ туохха репутационнай центрга ыҥырбыттарыгар онно тиийдим. Онно дьэ араас саастаах эмиэ дьоннор кэлэн олордулар. Ону иннигэр арай ото кинигэлэрбин иттэҕим дии. Онно Иннигэр олорор чэбит түдендүн ары ааспыт мииттэн быдан эдэр киһи буолла хаха киһитэ ыла бары кинигээн көрүөххэ иһин дуо диэтэ һээп диэтим баһаалыста көрүн диэтим биэрдим ылан будук ааппын көрөм этэ ээ оччонон бу тумуһуп эмээххинэҕин дуо диэтэ ону мин кыратык тохтуу түһэн бэртим ээ оттон иһин 80 сааспар тиийдэхпинэ эмээхсинэ буоларым билигин сахалыы малтаччыттахха билиҥҥи хаас мин ойоҕо буолабын диэтим. Ону театр эмиэ эмээххин уонна оҕонньор бэйэ-бэйэлэрин кытта эмээххин оҕонньорум диэн кэпсэтэллэр. Ону этим тоҕо кырытыннара сатаатын. Ол киһибэр эттим. Ол иһи бэйэҕит инньэ дэһэ. Кини бэйэтэ оннук кэпсэтиһэр буоллаҕа дии. Да, эн инньэ дэһэ. Ээ, мин кэргэммин кытта эмээххиним оонньум да. Тоҕо эн эн быыттан миитэн эдэрим ким бутта диибин. Тоҕо ол эмээхиҥҥин кырытыннара сатаатын, бэйэҥ кырытыннара сатаатын. Мин биир эмээхин оҕонньор буолуоххут дии диибин. Ол темаҕа биһи WhatsApp-ка эмиэ кэпсэтэммит, холобура, биир дьүөгэбит кэргэнин ыла дедам да дедам диир. Бээрэмин эһэм кытта олороҕун дуо диэтим биирдэ. Да. Эһэм кытта олороҕун дуо диэтим. Эһэтэ буолбатах буолла, кэргэнэ буолла дии. Ону Оннук кэргэн. Өчөһөр гынан баран, онтон дьэ историятын бэйэтин билэбит биһиги. А уонна дьэ сорохтор биһэнэр этэллэр тапталлааҕым дииллэр эбиттэр. Сэгэрим. Сэгэрим дииллэр эбиттэр. Сэгэттэйим. Ону дьэ ону хитинник таба туттуу эмиэ бу биһиги бэйэбит турукпутугар, олохпутугар, тус күннээҕи олохпутугар эмиэ дьайарын туһунан эмиэ кэпсэтэбит холобура. Онон Оннук мээнэ аһаа. эбээлэр буолбатахпыт олох биһиги. Туох этэ ити холобура буоллаат кэргэнин паапам диир паапам Да. эбитэр ой кэр аһаа кэргэнин эбитэр туу маамам диэн Маамам инньэ диир. гынан Маамата, буоллаҕына папата. маамата диэн аһаа инньэ гынан буоллаҕына били бэйэ ыккардыар дьиэ кэргэҥҥэ били ойох уонна кэргэн кэргэннии ыккардыларыгар э аһаа соччото Да, суох били сыһыан, оруоллара сыһыан атастаһыы эмиэ буолан эмиэ хаалар аһаа оруолланар, да. Тоҕо Бэйэ бэйэҕин диэтэххинэ паапам маамам диэһириттаххына, холобура Аһа. да. Эр эр эрэ буоллаҕына кыра оҕо оруолугар түһэн хаалар, эбэтэр кэргэни ойоҕо кыра оҕо кыыс оруолугар түһэн хаалан баран мөккүһүүлэригэр Да, оннук. дьэ уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта эмиэ өйдөспөт балаһыанньа баа буолар. Дьэ, Ол ити кэриэтэ оруоллаах, да, эбээлэр да. сүбэлээбиттэрин курдук уоннаттан Да. уйулҕа үөрэхтээхтэри бары сүбэлииллэр. Аха, Бэйэҕитин аха. таптал аатынан эбэтэр ааккытынан ыҥырсынна били Оннук. кэргэннии ыалга. Аа. Онтукайын чөл чөл соҕус чөл буолар. Оннук. Уонна били Аха. туох диэн холобура ити тылы WhatsApp-ка таба туһан эрэ буолбакка диэтиппит да күннээҕи олоххор ити туттарга эмиэ ити этиллэр буоллаа дии холобура күннээҕи олоххор Ото холобура куйаар куйаарга куйаарга хайдах эн тугу суруйаҕын эн эмиэ таска оннуккун олорор буоллаан дьол эбэтэр зеркали гынаан бу бэйэҕин аха ол иһин буоллаҕына ханнык куйаар ситимигэр түбэһэргиттэн наһаа тутулуктаах холобура куруук ол этиһэ мөккүһэ олорор эбэтэр тугура тыаһан бэт быдьаһар куйаарга куйаар ситимигэр түбэстэххинэ оттон били эппиккэ дылы эйиэхэ туох да туһана аҕалбат буоллаҕа дии онтон бу туохха элбэх буолан бары били активнай позициялаах били эппикэ улаата активнай позициялаах буолла биллэн турар энергиялар үрдүк дьоннор буоллаҕа дии э ол иһин буоллаан оннукка тардыһар олус үчүгэй билиҥҥи кэмҥэ диэн аны. Аны холобура Аха. билигин бу маннык олорор кэмҥэ бүгүн билимин одноклассниктарым биир кылаастаахтарым студеннаа кэмнинэн бары тус-туһунан дьон булахтар ди. Аха. Тус-туһунан кэминээҕи алтыспыт дьоннорум аны тус-туһунан эйгэлээх дьоннор эмиэ холобура атын-атын буоллахтара ди. Бу группаларым Оннук тус-туһунан аха. этэбин. Онно холобура эмиэттэн хорох бэйэм кылаастаах группалар бар дьаныһа-дьаныһа эмиэ оннук тугу сурахтары хадьыктары ыыталлар эмиэ бааллар мөҕөттөбүт. Ону хорор үлэлэбэттэр була гынан баран һин туттуналлар, ылыналлар, онно барыларыгар махтал. А, туох Аха. уонна Ото баара итэҕэт бу. Баара. Аха. Бэйэни харыстаныы ити барыта. Оннук аха. Холобура, тус Барыта. бэйэҥ харыстаныы, эн бэйэҥ харыстаннаххына оттон чөл буолан, эн чөл буоллаххына эн аттынааҕы дьонун сэргэн чугас дьонун бары чөл буолаллар. Аха. Онон чөл Оннук. эйгэни үөскэтэр буоллаххына, таһыгар таҕыстаххына эмиэ чөл. Мин били Хайынаҕа ити итэҕэл сайына үөрэхтэ укулан да тугар барытыгар эмиэ сылдьыбытым, батыһа сылдьаммын, билэ сатыыбын, көрө сатыыбын. Олор тустарынан тус-туспа мин аар-артаммын төһөнү баара эмиэ кэпсиэхпин сөп. Онтон саҕаллыбыт санаалар. Билигин бу улахан ноутбугум иннибэр сыттар, онно хаҕалаабыт иккис бичийиилэрим эмиэ күүтэ сыталлар. Кып-кыракый Аха. хаатал лоскуй кинигэ оҕото бэчээттээн таһааран эмиэ тугу эрэ баҕар наһаа уһаан кэҥээн халлаха манна кыратык суруйаммын ыыталыахпын да сөп быһыылаах араас-каттан тугайбын. Оннук санааларга Аха. тиийэбин уонна уонна туох диэн этиэхэ Оттон били ханааларын кэлэн истэҕин аайы ханааларыҥ аһыллан иһэллэр бу дии. Ханна били Оннук бастаан ээ. ханыҥ ээ били Ити баста ыарыы ээ сүтүү һуох ээ түнэ һуох диэн баран Да, да. Ыарыы Аха. сүтүү холобура эн мин иннибин ыллын диэбиккэ дылы. Ааһа. Ыарыы сүтүү туһунан били э, кэпсэтии баар буоллаҕа мин биири өйдүүбүн холобура биир аймах кыыһым урукку кэмҥэ э, суотабай дэһбээс суох буола төлөпүөнүнэн кэпсэтэ дьиэтээ төлөпүөнүнэн кэпсэттэххэ дьэ Аха. билим кэпсээнэ холуна диэн барыта ким эрэ ыалдьыбытын ким эрэ өлбүтүн туоҕун туһунан холуна ол буолан хаалар этэ ону дьэ Ол аха. тохтотон холу ону этим оннук буоллаҕына кини бэйэтэ ол эйгэҕэ умньанан хаалар. Онтута кини тус Оннук. олоҕор эмиэ оннук майгылары, сигилилэри эмиэ энергияны тардар буоллаа. Ол иһин билэтиллэр М. бу ырыы сүтүү туһунан ырытан ыкса ыаллаһыма диэн. Сүтүү Оннук. сүксэ сылдьыа диибин мин холобура алдьархай диэн тылы кытта наһаа алтыһаҥҥын эмиэ туһанаҥҥын аргыс оҥостон аралланнаах олоҕу аҕалыныма диибин. Барытын М. тигирдик хороҕор Ынырык диэн тыл баар дөссө. Ити Аха. алдьархай диэн тылы була оннооҕор билигин ити мин э, туохха НВК наһаа үчүгэй да хата онлайн туохтан ютубка киирэн көрөҕүн дии. Онно Аха. улахан баайа ону сөҕөммүт кэпсэтэбит, но иһин биир этиллэр бу киһи барыта көрөн, республика барыта көрөр буолаҕын истэр. Алдьархай да алдьархай диэни туттар дьоннорбут наһаа иһирэх кэпсээҥҥэ, наһаа маннык философскай Наһаа кэпсээннэри үчүгэй ыытар кэпсээни дьоннорбут буортугунан кэб тутталлар. Аһа, наһаа Ааттарын да үчүгэй диэхпин. кэпсээн. Манна Холобура буоллаҕына, маннык ааска эмиэ хаһан эрэ наһаа үчүгэйдик олох ол кыыс бэйэтэ наһаа үчүгэй олох маны бэйэтин идэтигэр идэтийбит киһи буоллаҕа дии уонна э, маннык диир наһаа да ынырык үчүгэйи көрдүм диэн бу тугуй диэн олох Кити инник курдук Билигин кыбытан араадьыйаны били кэтим сыыс араадьыйаны тыллар эмиэ холбуубун ээ манна. Уонна атын туохтар эмиэ ити эдэр оҕолор эник ыннырык үчүгэй да ыннырык үчүгэй диэн этэллэр бутта адьахха үчүгэй эҥин диэн тутталлар онуттан бэйэ-бэйэбитин тиирдик эмиэ иһин истиһэн ылынан эн истибит буоллаххына ылыннаххына билэр буоллаҕын дии билэр Оннук буоллаххына ону аһа. уже көннөрүнэҕин холобура Оннук Ол аһа. киһи Ону истэн били билэрэ, ылынары ааҕан билэрэ наһаа наада. Ааһа. аһа, ону ылынары уонна билинэри киһи ис кута Да. бэйэтэ хайдах атыырыттан, бэйэтин уопутуттан уонна хайдах бэйэтэ Хата дьарыгырарыттан, эмиэ таҥаспыт толкуйуттан үтүтүспэккэ эрэ биир курдук дьүннээбит батта. А, дьэ, оннук Тэриэһинэй курдук. эбит ээ эмиэ. Эмиэ синхрон. Аннык. Били Ити аата синхрон эмиэ туга э, салгын куйаар ситимин э, куйаар энергията ситим. сылдьара холобура. Аха, ити Били сылдьар холобура аха. этээччи Дириҥ ким дии. эрэ оо дьоруумна санаабытым онно дьэ бүгүн эн эрийдин эбэтэр эйиин көрсө түстүм диэбиппит да. Ону булаан мин Аха. этэбин бу куйаар диэн энергия буолла барыта. Онно биһи Оннук аха. санаабыт буоллаҕына долгун курдук холобура сылдьар. Ытылла сылдьар. Халгын радиотын кун бу холобан ханнык эрэ частотаҕа холбууппут, оччо биһи Виктория радионы истэбит, Саха радиотын, НВК радио истэбиппит, ол курдук холобура ол эн санаан. долгунун частотата сөп түбэстэҕинэ иккиэн Сөп түбэһэллэр түбэс. ээ ити кырдьык да ол иһин да эйигин санаабытым эн эрийдин дэһэбит дии. Аһа. Оруобуна Куолунаһан эбитэр элбэх. эбитэр буоллаҕына тугу раһаныы олордоххуна оруобуна оннук Да. информация кэлэр. Холобура, Да, именно ол телевизорга син көстөн синхрон. кэлэр, эбэтэр кумааҕы, радио, Аһа. хаһыат тиийэн кэлэр. Аа. Аһа. Эн били бэйэҥ Ол тугу аата бары биһиги саныыргын, бары ол биир ону ситимҥэ тэринэҕин. сылдьабыт, куйаар ситимигэр. Аһа. Онтукайбыт бу күннэргэ олох дакаастанан турар батта. Бу холобура дьэ Оннук биһиги аһа. Америкаҕа ымсыыраммыт, Американы уоһуһа хайгыыр этибит батта. Онто хайдахтаах курдук бары биир тэҥ холобура иэдээн буолла, иэдээҥҥэ түбэстибит Оннук. холобура батта. Ол гынан инте барыта Түөрэ баран. өйбүтүн санаабытын сайгыыр, ыраастыыр, турукпутун чөл оҥорор. Мин санаабар түгэн үөскээтэ буолла. Итини элбэх киһи этинэр уонна суруйар. Отто ол наһаа Били Кини минне бу диэбитэ кэми диэн холобура. Ол аата бэйэбитин өйбүтүн санаабытын хамсатан эрэр ити. Наһаа үчүгэй. Бу кэмҥэ сөпкө туһаныҥ диэн, бэйэҕит бэйэҕит Оннук, оннук. сайдаргытыгар диэн, бэйэҕитин сааһыланаргытыгар диэн. Э, Оннук уонна то манна бу бу ол элбэх киһи уонна туох диэн. Манна үчүгэй баай манна боппуруос Эйиэхэ киирбит этэ. суруйаллар Аа, көстүөххэ бэ аха манна туох диэбит этэ. Аа, бэйэҥ сэлээппэн туһунан кэпсээ диэн баар этэ. Ким эрэ Ону хоруйбут этэ, аахпакка аха бэйэҥ хаалбытым сэлээп. хайдах да. Аха, Ити чэрэ, аха. сэлээпэ Сэлээпэ күрэҕин туһунан кэпсээтэххэ сүбэтин тахха буола муһуннахпыт дьоно мустар буоллахпытына биһиэнэ туох эрэ темалаах буолуохтаах хайаан да. Холобура, Аха, булууска эбэһэ. биир, биир хайын булууска бара сылдьыбыппыт. Онно Аха. барарбыт эр маннык ол Клавдиябыт Нуораҕанаттан туох диэбитэ. Сиидэс ырбаахы күрэҕин ыытабын. Онон сиидэс ырбаахылаах кэлээрин диэбитэ. Дьонно тиийэммит биһи сиидэс ырбаахыларбытын кэтэн тиийэммит эмиэ кэпсээн, вальса, Сайбайан тиийдик дии. сайбайыы. Наһаа үчүгэй этэ. Оттон бу сэлээпэбитигэр буоллаҕына Миэнэ наһаа күлүүлээх, оттон ол иһин кэпсээдииллэр быһылаах араската. Оттон би көссүһүү миэхэ буолар буолбута мин дьиэбэр оппар тиэргэммэр инньэ гынан иһин кырата бадьыстанаммын бокуой хоккудуба онтон бэрэ кыргыттарым бары уус баҕайылар иис баҕайылар инньэ наһаа иистэр уонна наһаа уус иис устар инньэ гынан Инньэ буоллаҕына сэргэлээххэ диэ. Да, тугу эрэ оҥоруохпун наада диэммин дьэ толкуйдааһын буоллану туохха били иһит иһиппин хоҥоспун дьаһайа дьаман арай биир наһаа үчүгэй тимир били китайскай салат иһитэ баар буолла чарыыс баайы гынан чэпчэки ол миискэ баар арай мин ыламмын тутан көрдүм хэлээпэ курдук оруобуна ыламмын төбөбөр уурбутум арай төбөбөр батар аҕай эбит ону ыллым даҕаны миэхэ мин уруккуттан мээнэ бычыкаа мыытарапкалары атыылаһар наһаа идэлээхпин били ымсыырбыппын маннык киэргэл буолар, тугу эрэ Көрө оҥоруохха сөп диэбитий да. Ону дьэ эбэкки баҕарааһына бырааһынньыктары тэрийдэхпинэ эмиэ хайаан да тугу эрэ толкуйдуубун, онно дьэ туттуом диэбиппин барытын мунньубутум. Хасыһан хасыһаммын эбэкки боҕону буллум. Ол эбэккилэрбин двухсторонний скотчунан ыламмын маннык отон диэн арааһынай туох барда улахан эбэкки. Ону хааскыта ханна эрэ баара этэ уопсайынан наачык. Наһаччы элээпэ таххан кэллэ. Ону була кистиибин буолла хайыыбын презентациялаахпытын билэбин инньэ гынан презентация биирдэ быһааран кэпсиэм диэммин дьэ кистээн ууран тураммын дьэ били дьэ тиэргэҥҥэ киэн сиргэ таххаммыт презентациялаарыбыт дьон туйбутун били кэпсээрибит кэтэн бараммын дьэ ырбаахылаах сайбай диэн таххаҥҥын дьэ онно кэпсээтим онно күлүү бөҕө буоллулар ол өссө эбилик кыратык тупсаран кэпсэтиилээх күлүүлээх буоллун диэн инньэ гынан буоллаҕына Холобура, ону кэпсээтэхпинэ манна мин республика үрдүнэн кэпсээҥҥэ баран Аатырабын дии. хаалыам дии. Онон булаана Оттон туох наһаа дьэ биһи үчүгэй сахалар креативнай дьоннор буоллахпыт дьэ. Бэл бэл эгэ эгэ ол сылгы тугуттан бардын тигиэхпит то диэбит Туох курдук. баарын Бат даһылгыт барын аха туоһа таһаарабыт холобура. а дьэ Этин аһарыттан саҕалаан туох бар ити сиэлиттэн кылыт тан, тириититтэн, туох баарыттан тиийэ. Аны биһиэхэ манна Капиталина Михайловна баар Алексеева, кини буоллаана олох тугу да хаалларба биһиги балыкпыт да хатырыгын мунньан биэриэхпитин сөп, балыкпыт тириитин хатырыктаабыт били кыспыт тири, балыкпыт тириитин да мунньан биэрдэхпитинэ кини үөрэр. Куспут мин куһум наһаа манна тоҥон хаалбыт кус кэллэ аны эбэтэр антах даҕаны били Хакка киһитэ буолбатах, дьахтар буолбатах, дьахтар баар ыламмын сүлэн кээһэр идэлээхпин. Үргүүргэ наһаа ыарахан буолааччы дии. Ону кини чуучала оҥорор. Мин хас киниэхэ эмиэ биэрбитим оннук тириилэри чуучала оҥорор. Аны тирии вай уонна кус түүтүттэн Людмила Николаевна Пинигина баар оҥорор бэйэтэ учуутала минник идэлээх. Кус тититтэн араас үчүгэй хартыыналары оҥоро. Ол олох барыта наһааччы. Биһи манна Шедевр дьоло. выставка курдук буолар. Ону биир сырыыга холобура наар кинилэри ылан бу выставкалыахпын. Чэ идеябит элбэх, санаабыт. Көрөр манна буоллааны бу Дабайаана бүгүҥҥү хоһоонун ааҕыаҥ да бүгүн ити иһиттэр быыстапкаларыгар анаан олус үчүгэй хоһоон суруйбут этэ диэбит. Тохтоо, тохтоо. Били телефоммар баар буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына маннык кэпсэтэ олорон кыайан ылбаппын диэн оруобуна хоһуйбутум ааҕыга. Чааҕыым этэ. Дабайаана диэн эмиэ Бүлүүттэн төрүттээх, кини була билин куоракка олорор, эмиэ пенсионерка ол гынан баран били айар куттаахтары кытары олох тэҥҥэ группалаан эбит, ону наһаа айар бу биһиэхэ саҥардыы киирбитэ сыл буолан эрэ. Ол маннык диэн ити хаартыскалары били иһит туһунан хаартыскалары көрө олорон сутана хоһуйан иһэр. Ийэм чаай иһэр хончоҕоро, эбэм бу сүөгэйин иһитэ, ол кэми өҥөтөн көрдөрдө, сылааһынан илгийэ кууста. Төһө да ырааттар, барахсаттар ол саҕанааҕы кустуктарбытын кэрэ өҥнөрүн сүтэрбэккэлэр бу баардыы баччаҕа аҕалбыттар. Өйдүүбүт төһө да кэм аастар, ити иһиттэри дьоммут харыстаан, дуоһуйа имэрийэн ылалларын, харахтарыгар үөрүү мичээрэрин үөрүү мичээрэрин, махтал эһиэхэ дьүөгэлэр өбүгэ иһитин үйэлэргэ бүөбэйдээн көрөн-истэн кэлэр көлүөнэҕэ сырдатаргытыгар диэн итиннэ Ой, баянныбыт наһаа суруйан үчүгэй. ыыппыта. Холобура тиийбит ол Ой, аата дириҥ холобура биһи дириҥ дириҥ кыттыспатахпытына дириҥ да даҕаны ким өйдөбүллээх. кыттыспатах да били хан ол турукка киирэн хаалан була ол кэмҥэ Да. тиийэн хаалаҕын. Аха. Ол бэйэҕэр сыһыаннааҕы холобура тиийэн кэлэр Аха. буолла. Ол иһин Эн бу бэйэҥ күрэх били наһаа үчүгэй. хас биирдии киһи бэйэтин олоҕун онно көрөр буоллаҕа дии. Бэйэтин Да. эбэтин көр дии мин барыларын көрөн ыллым диэбиккэ дылы. Олох дириҥ дириҥ дириҥник Эҕэрдэлэрин. даҕаны. Аха. Кыргыттар дьэ олох бириэмэбит кыл мүччү Ыгам били кэллэ. харахпытын кыла бара гынныбыт диэбиккэ дылы олох солото суох дьэ туох баарын барытын кэпсэттибит ипсэттибит оннуттан WhatsApp группа буоллун Instagram группа буоллун оттон барыта маннык курдук бэйэ энергиятын үрдэтинэр уонна оттон били холкутуйар бэйэни санаана этинэр уонна уоскутунар бу маннык курдук туохтары куйаар ситимнэрин оттон өссө хас биирдии дьиэҕэ баар это били бары аймахтарбытыгар, одноклассниктарбытыгар буолун туохтару бары группалардаах буллахпыт дьэ холобура онно Оннук Ол иһин ити аха опыт биир курдук үчүгэй кэпсээтэ диэки. аха биир үчүгэй Аха. тылы эттэхпитинэ биир итинник туугуннахпына төһөлөөх үчүгэй буолуой ол Оннук төһө наһаа даҕаны партизаннар биһи эмиэ бары партизаннардаахпыт буоллаҕа диһин биир хас биирдии группа партизаннар бааллар диэ Ол эбэтэр Аха. буоллаҕына, кинилэр эмиэ көрө олорон эмиэ бэйэлэригин бодолорун тардынан, ээ бу маннык гыналлар эбит дии, ээ итинник гыналлар эбит дии диэн оттон эмиэ син биир бэйэлэригэр туу элбэҕи ылынар буоллахтара дии. Бат Оо, махтал. махтал, олус үчүгэй Ити кэпсэтии хороҕо Зоя суругу миэхэ Егоровна көстүбэт, диэн. хороҕор көстүбэт эбит дии. Аа, күндү дьэгэбитин эҕэрдэлиибит диэбиттэр аҕа Августа инньэ диэн суруйбут. Отон бу маны буоллаҕына мин сохрани гыныаҕым, 24 Оо, чаас аха. устатыгар көр, аха көрүөххүт. Онтон Ай, ыламмын, аха онтон ыламмын YouTube каналбар угуоҕум, онон үйэлээх хата дьиэ. кэпсэтии буолла. Аха онон үйэлээх Тыы. кэпсэтии буолуоҕа. Онтон онуттан бары Онно бэйэбит махтал. эмиэ группаларбытыгар тарҕатыныахпыт буллаҕа дибит дии. Тоҕо диэтэххинэ билигин Саамай-саамай сүрүнэ оттон киһи бэйэ-бэйэтин кытта кэпсэтэн-ипсэтэн, бытта дии санаатын оноотун сааһыланарыгар, оттон бэйэ-бэйэ бу баарбыт диэн, Оттон аһаа, бу маннык буолар диэн дьоҥҥо таска биллэрэн, холобура кимнээх эрэ эмиэ бэйэҕит аҕа саастаах дьоннордоох буоллаххытына Аһаа, манна типа махтал кыргыттар олус үчүгэй, табыгастаах барыта тэҥҥэ үчүгэй буолуо, Августа үрдүкү миэхэҕэ. айыыларбыт арчылаатын, алҕаатын, үлэҕэр ситиһиини, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьүөгэбитин көрөн-истэн астынныбыт, махталбын тиэрдэбин диэ Полина инньэ диэбит аһаа, Ой, э? махтал, Полина, аһаа. Аһаа, наһаа үчүгэй диэ, ол Мантя, эбэтэр бу аһаа. аһаа, баҕа Мичийэхэ санааҕын наһаа махтал. Зоя Егоровна Махтал улахан. Кырдьык даҕаны бу сахалыы били атах тэпсэн олорор диэбит курдук олорон бурдук эмиэ Чаай сэһэргэһэр иһэ-иһэ. албас баара. Албас баара наһаа үчүгэй эбит сэргээтим. Бастаан салла санаабытым. Ол саллар санаабытым оттон биллэн туран бу саарбыт киһи биллэн турар хорсун санаабын киллэрэммин бу ити кнопкалары балны баттаа диэбиккин ылынаммын үөрэнэн бээһэ пробный. киирии буолбута. Онтон дьэ бу биир биири боруобалаан эмиэ ыыттыбыт, кэпсэттибит. Онон тэ сэргээбит буоллахтарына, эйиэхэ да биллэрдинэр, баар миэхэ да биллэрдинэр, эмиэ маннык тахсыахпыт буоллаа дии холобура. Оннук оннук. Ол аата мин бу хайдах эрэ дойдубуттан тэйэн ыраах таһырыттарбын холобура туох эрэ кыра кыым даҕаһаҕа көмөнү дьон өйүгэр санаатыгар тыган өйдөт баҕар диэммин бэрэ манна булааны биир кыратык тулуйа түһэҕит биир наһаа үчүгэй таптал туһунан тулуйуута суох кэтэһэбит дуо хаһан бар һэ ол хаһааны мин ханнык баҕарар түгэҥҥэ наар ааҕарбын астынабын киһиэхэ барытыгар сыһыаннаах диэммин холобура һэ Ону били ааҕыам уонна биллэн турар бу маннык холобура ити куһаҕан да үчүгэйдээ диэбитин курдук хата били маннык хааттаран олороммут эппиккэ дылы баҕарын билигин ити бүгүн кэлбит этэ туох эрэ сурук маннык олох чэ ыһыахтарбыт маайга буолбат буолбуттар үһү иҥин диэн холобура ону баҕар бу хааттаран олорорбут биир түгэн биир өссө Дьэ, үчүгэй диэбиккэ дуу, туһалаах дуу өрүтэ баҕар ити наһаа элбэх аата ахсаана биллибэт ас араас ыһыахтар элбээбиттэрэ баҕар аҕыйахтара буолуо дуу диэмин эмиэ Оннук биир. аа. Мин ити аһара элбэх ыһыахтар дии-дии наһаа тэрээһиннэр элбэхтэрин бары өттүнэн холобура бырааһынньыкка дьэр үчүгэй биллэн турар. Ол гынан баран барыта эмиэ э, туохтаах буолуохтаах буолла дии. Кээмэйдээх, туох Бэт эрэ ки ки туохтаах аһаа буолуохтаах. Да. киэптээх буолуохтаах буолуо. Да. Били Ол барыта былаан маннык а, ити сүрэҕин баҕатын хоту буоларын курдук били а, эмискэ холобура маннык баар дии былыр а, баҕаран баҕаран тиийэн тиийэн ол ону иитинэн иитинэн онно сырыттаххына ол туһата элбэх диэн холобура оннук. дии бии баҕар ол уруккубуту урукку турукпутун ыҥырар түгэммитигэр ити элбэх баҕайы ыһыахтар буолбуттар вот опыт курдук диэбит курдук буоллаҕа дии иһин биир олоххо туоххара кэлиэхтээх буоллахпыт иһин биир тугура үөрэтэр Бүгүн манна бүгүн биир WhatsApp-ка ола маннык эмиэ биир дьүөгэ холобура ыыппыта туох диэн. Паника – это половина болезни. Спокойствие – это половина здоровья. Терпение – это начало выздоровления. Авиценна эппит диэн баар эбит. Онон була барыбытыгар тулуур наада диэх наада. Холобура Тулуру иитинэргэ үөрэниина диэн да. курдук дии. Уопсайынан да Тулуру холобура иитини биһи үөрэнэ. бу түгэҥҥэ олоҕу анааран көрүүбүт дириҥ өйдөбүл буоллар ханнык диэн баҕарабын. Уоннатан хас буруолаах аайы, хас табар сүрэх, хас тэбэр сүрэхтээх аайы сатабыллаах толкуйдар тобулуннуннар ханнык диэн Түмүктээри тураммын бу таптал туһунан хоһооммун аагым. Ханнык таптал диэтэххинэ бэйэтин аахтахпына өйдүөххүппэт да. Таптыырга талаан наада. Мээнэҕэ бэриллибэт сүрэххинэн атын киһи сүрэҕин тэтимин истэр. Таптыырга күүс наада. Бырастыы гынарга, хайдахтаах да алҕастарга хараххын симэргэ. Таптыырга өй наада. Туора дьон тылын истибэт буоларга Сүбэһитиҥ бэйэҥ эрэ, таптыырга иэйии наада, сылтан сыл хал буолбакка биир кутааны отторго уотун күөдьүтэн биэрэргэ. Бу наһаа үчүгэй тыллары мин бииргэ төрөөбүт эдьиийим Татьяна Егоровна Дудкина Олесова диэн Россия түүлээх тыла баар этэ. Ол кыра кыһа Севима Дудкина диэн, ити Инстаграмҥа эмиэ баар. Кини суруйбута, ону мин олох кинигэбэр киллэрэн тураммын уонна ханна тоҕоостоох сиригэр олох хайаан да ааҕабын. Тоҕо диэтэххэ, тапталтан олох саҕыллар. Эн э, ийэҕин тапталтан саҕаланар холобура. Эн балтыгын, бал, эдьиийгин, Бэйэҕин. эҕин, биллэн турар бастаан бэйэҕиттэн саҕаланар былаан. Онтон улаатан баран дьэ ол кэргэним ити ол сиэннэрин, оҕолорун барыта тапталтан тура була. Эн дойдун Ситимниир. тапталын, дойдугар тапталын, ийэ айылҕа тапталын барыта тапталтан турар дьиҥинэ. Ону кэпсээн, кэпсээн элбэх буолуон сөп. Онон барыгытыгар бу түгэннэргэ Аныскы көрсүөххэ дылы диибит. Аныгыс көрсүөххэ диэри мис эйиэхэ наһаа махтал. Миэхэ Эйиэхэ эмиэ махтал. күүс күдэх санааны угаҥҥын маннык дойдубуттан хас эмэ тыһыынчанан километр ыраах сылдьаммын бу эн дьиэҕэр олорор, атах тэпсэн олорор курдук кэпсэппиппэр махтал. Бары кэлбит, истибит, киирэн сэҥээрбит дьоннорго барыларыгар махтал. Дьүөгэлэр эһи бааргыт наһаа үчүгэй, махтал барыгытыгар. Аныгыс көрсүөххэ диэри диибин. Махтал. Этэҥҥэ уоннаттан бу маннык курдук кэпсэтиилэри өссө даҕаны биһи былааннааммыт иһитиннэрэ туруохпут. Бары эһи биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар улахан махталбытын тириэрдэбит. Аныскы көрсүөххэ Александра дылы. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Ой, хайдах.